Joshua ngan Joshua ngan pakhat relna pasarih in pariat tiang Joshua ngan pakhat relna pasarih in pariat tiang si lai. Moses ka sal nih nawl an pehmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a thong bel thong ngai le ralṭha ngai um ko. Khuazei na kalnak hmun ah khua awng na penh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh, sihmanhsehlaw a chungah a ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan i mah cucu na ruah lai. Zeicahtiah khi tikah na lam kha na ṭuanter lai i khi tikah khua awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pe, nawl kan pe a si lo men. Thawng ngai le ralṭha ngai um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa nan Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Cun Joshua ngan pathum, pathum le relnak pathum le pali kha si lai. Joshua ngan pathum, relnak pathum in pali tiang kha si lai. Mi kha Bawipa nan Pathian biakam puan kha Levi tlangbawi pawl nih an put kha nan hmuh tikah nan umnak cio kha nan i thawn lai i nan zulh lai. Zeicahtiah hi lei ah cuhlan cu nan kal bal lo caah nan kalnak ding lam cu an hmuhsak hna a hau lai. Asinain nangmah le a karlak cu dong thong hnih tluk in aa hlat lai, nan neih lai lo tiah nawl a peh hna. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe piak ko seh. Thla cam ta hna u sih. Dawtu kan Pathian, na fale mitling lo kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih Bawipa caan tha na kan serpiak i hika SCBC na he ton khawhnak caan ṭha na kan peh. Culawng silo Bawipa na salpa ke zong tlamtling lo bu tein na thawngṭha chim ding ka dir tikah Bawipa nangmah nih ka hmu le ka Bawipa ka umpi law. Nihin ni na thawngtha kan theihmi hi Bawipa a theh sawhmi si loin kan nunnak taktak kan nunpi khawhnak ding caah na thiang thlarau in kan bawm hram ko. Kan can tang rimi kan zeizong na kut chung kan chamh. Khrih Jesuh min na sinah lawm na biachim thla kan cam Pa Pathian. Nihin ni ah i chingchia khawhnak ding caah tlangtar ka duhmi cu thluachuah hmuhnak lam pali a si lai. Asilo thluachuah hmuhnak lam phunli asiloah pali a si lai i cucu kan theih lengmangmi kha a si lai i Israel mi cu Bawipa nih Kanaan ram kha peh ciami a si. Sihmanhsehlaw bia a cahmi hna pali a um. A pakhatnak cu thawn ngai le ralṭha ngai um ding. A pahnihnak cu Israel mi lam tluantertu dingah lam tluantertu ding le lam hmusatu dingah phungbia cauk chungin tialmi vialte kha ralring tein tuah ding. Cu a pathumnak cu an kal bal lonak a si caah an lam hmusa ding caah khan Levi mi tlangbawi pawl nih biakam ko an putmi kha hmai ah chiah ding. Cu a palinak cu zumhnak in kaa hlan si. Cu pali cu cu pali lawng ah cu pali an tuah hnu lawng ah kamhmi ram Kana ram kha lut khawh a si. Zei ruangah dah bia a cah hna ti ahcun an mah le in tuah dingmi a um. Zei ruang dah kamhmi ram cu a si ko na tein a ngan taktakmi Jordan tiva tan hau. Cu a pahnihnak a ngan taktakmi Jericho vampam khi va tan hau. Cu a pathumnak ah anmah tein ra doh a hau. A palinak cu an phan bal lonak a si caah zumnak ba in kaa hlan kha si. Cucaah nih cu pali cu an dih hnu lawngah kammi ram thluachuahnak ram khi lut khawh a si. Cu ve bantuk nihin ni ah zumtu nang le ke zong Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng i thluachuah pehmi kan si. Sihmanhsehlaw nihin ni cu pali te cu kal kan hlan hnu lawngah thluachuah kan hmu lai timi te kha cucu kan chingchia khawhnak ding tlangtar ka duhmi a si i Hika ah thluachuah hmuh dah lam phunli ka tialmi kha thawng ngai le ralṭha ngai um ding, khua-awng kan pennak ding caah Bawipa bia in kaa hlan ding. Cun hmailei kan lamtluan ning caah hlanlio i biakam kua kha nihin ni ah a um ti lo. Asinate cu biakam kua cu Pathian thawnnak a umnak hmun a si. Cucaah kan nang le kei cu Fapa Jesuh Khrih thawng i Pathian nih biakammi fa kan si caah kan chungah Thiang Thlarau thawnnak a um. Cucu hmai ah kan chiah pen a hau. Cu a palina cu kan hmailei kong ahohmah kan chim kho lo. Asinate zumnak bang kaa hlan ning kha Bawipa nih kan duhpiakmi a si. A pakhatnak ṭhawn nga le ralṭha ngai um ding ka ti tikah mi va vuak i thatlonak paoh kha ral that ding kha ka chim duhmi a si lo. Nihin ah Bawipa nih a ka umpi ko ti in ralṭha ngai in Bawipa riantuannak hmai ah kal ding kha ka chim duhmi a si. Joshua ngan pakhat Joshua ngan pakhat relnak pakua ah keimah nih keimah nih nawl kan pe a si lo men thawng ngai le ralṭha ngai um ko na thingphan hlah na lung zong dong hlah zeicahtiah Bawipa nan Pathian cu khuazei kan na kalnak hmanh ah na sinah um ko tiah a ti. Joshua a Pathian i cu nang le kei nihin kan Pathian si ve. Pathian cu aa thlen bal lo. A rian tuan ning tu lawng aa thlen. Hebrew ngam hlei thung pari a kan hmumi cu Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzai amah ning a si ko ti si. Cucaah nihin ni ah ralṭha ding ka ti tikah zei kan tuah poah ah khin Bawipa sunparnak ding a si ahcun ralṭha in kaa hlan ding kha thazaang pe kan duhmi hna a si. Paul zong nih Filipi a ngan pali hlei thum ah thawnnak a ka petu Khrih thawng i thil zei paoh ka tuah khawh tiah a ti. A chim duhmi khoika dah hi Paul hi thonginn chung a um lio ah a si i Paul nih ca a kuami hna thonginn chung a um lio bak a si. Minung le i thazaang a der cang a si. Asinain a ruahmi cu thonginn chung a um ko zong ah khin thawnnak thawnnak a ngeih. Zei ruang dah Jesuh Khrih thawng hi a si. Cun Jesuh Khrih thawng in ingtuar khawhnak le hnangam khawhnak aa ngeih. Zumtu tampi nih hin ni ah Pathian fa Pathian a zum kan kan zumh kan ti ko na tein kanmah nih kan mi nih a hmuh khawh zat ti lawng kha kan zumh khawh. Pathian zumh timi cu kanmah nih kan ruah khawh tian lawng kha zumh kha si lo. Bawipa nih a tuahmi kha zumh kha si. Bianabia ah Goliath David kha minung le in cu an i thlau tu asinate David nih a hngalhmi cu Pathian nih a ka umpi ko ti tiin Goliath kha ralṭha tein a doh caah Bawipa nih a bawmh a tehna kha a si. Nihin ni nang le kei zumtu nang le kei zaw Bawipa ram caah mu Bawipa caah ralṭha tein kan um ding kha si. Zeiruang Israel mi pawl Bawipa nih bia a cah na ti ahcun kha Jordan tiva ra Jordan tiva ra a khin an an phan lai i Jordan tiva a ngan taktakmi an hmuh tikah minung lei an thazaang der lai timi kha fiang te a theih caah mah bia a cahmi hna kha si. Cu ve bantuk nihin ni ah kan hmailei hi zeitindah zeidah kan ton lai timi hi harnak zong kan ton kho, lawmnak zong kan ton kho, lungretheihnak zong kan ton kho. Cu chung cu Bawipa nih a ka umpi ko ti kha raltha te ka hlan ding kha ka chim duhmi a si. A ralchiami hna kong Israel mi kha kan tlawngpa te kan zoh tuan hna lai. Number 13 hrawng kha Israel mi Kana ram i an chuahmi hna kum 20 le a cung Kana ram kammi ram an lut khawh lo la an lut khawh lo na a ruan cu an ra chia tu. Bawipa nih a peh ciami a si ko na te mah ah khan Moses le Aaron nih ram van ngiat thlai ding ah khan miphun cio minung 12 a thim hna. Cu cu mini 40 chung an hlan na i an rak kir tikah thalo in bia an chim. Bia an chimmi cu Israel mi pawl mipi hmai mipi nih an theih tikah an ther an thingphang tuk. Zei ruang dah an hmuhmi kha an hmuhmi an sin an hmuhmi kha zei ruang an hmuhmi le anmah sining kha an ruah. Bawipa nih an kan thlah timi kha an ruat ti lo. Cu tikah Bawipa a thin a hum i Bawipa nih a timi hna cu zeiti can dah an ca an lak ah khin hmehchunnak ka tuah lai, zei can zum lo in kan um hnga tiah a thin a hum tu. Cu ruangah kha Egypt ram i a chuahmi hna kum 20 le a cung upa paoh kha Kana ram an lut kho lo. Kammi ran si ko mu. Kha Joshua le Kaleb lawng nih Bawipa nih Bawipa nih Bawipa cu a do ve do hna usih. Bawipa hna a tla cu kan lut kho ko lai ti kha raltha tein an chimmi hna a si. Hika ah langhter ka duhmi cu mah lio ah Joshua le Kaleb zong kha an kal vemi a si. Kha hika ah chim ka duhmi cu Kana ram kha an hmuhmi an i khat mu an kalnak an i khat an hmuhmi zong aa khat cu ni 40 chung caan a va hman ve ko. Asinain an rak kir tikah an ra a chia tuk cang. Bawipa nih an kan umpi ko timi kha minung pahra an ruah kho ti lo. Khat hna nih kha mipi kha an chim tikah mah an chimmi nih kha mipi an buai cang. Cu tikah chim lomi bia te hna an chim. An hruaitu Moses le Aaron Aaron hmai ah an zai. Cu chim lomi bia an chim Pathian Pathian kha an mawhchiah. Zei ruang dah Egypt ram ah khin va um ko selaw a ṭha deuh ko hnga. Ram caah thah ding ah peh kan thlah ko. An rak kan hruai ti kha Bawipa sing zong ah an vuivai cang. Zei ruang dah mah kha an ra chia tu ruang a si. Bawipa nih kamhmi ram cu pehmi a si ko na tein an ra a chia tu caah an lut kho lonak a si. An hmuhmi an i khat, an kalnak zong an i khat, hmunhma an i khat ko. An tonmi zong aa khat ko. Asinatein mah kha an ra a chia tu caah si. Nihin ni ah tlangval pawl nan ra chia tu hlah usih. Thazaang pe kan duhmi hna cu ra chia hi ṭha lo, a ṭha lo caan khi tam tu. Kei zong hlan lio ka ra ra chia ngai, ngai ve cu. Atu cu ka thazaang a um ve cang i ka ka hei chim ko lai. Cu ra chia khi ṭha lo. Bawipa nih a ka umpi ko tiin nungak zong kan chim thluahmah ko. Cu ka hawipa cu cio thazaang ka pehmi si nihin tu ah tuzing dah. Ka chim duhmi cu zei ruangah dah kan ra a chia tuk ah cu a si lomi pi zong kha a si kho cu kan kan ruahnak nih kha phan ti lo caah a si. Kha cucaah an hmuhmi an i khat mu an hmuhmi an i khat an kal an i khat asinain Joshua le Kaleb lawng nih oh Bawipa nih a kan umpi ko Bawipa nih a kan thlahmi pe a si ti kha ralṭhat in mipi hmai an chim tikah an lut kho taktak cu. A pahnihnak a pahnihnak cu Khua-awn kan pennak ding caah Bawipa bia ning in kal han si. Israel mi pawl cu an lam tluantertu dingah Bawipa nih bia a cahmi hna cu phungbia cauk chung in tialmi vialte kha ralring tein tuah ding si ti si. Phungbia cauk chungah aa tialmi cu zeidah a si? Bawipa bia kha si. Cucaah nihin i ka kal hlannak ah khua-awng kan pennak ding caah hin Bawipa bia ning in kal hlan ka si. Khua-awn ton timi cu hmunhma zongah aa sai lo. Na umnak paoh ah Bawipa bia Bawipa bia ning kal na hlan ah cu kan hlan ah cu na umnak hmun ah khan thluachuah nih an dawi ko lai. Abraham le Lot kha kan thei ko ma tampi chim hau lo. Abraham a umnak paoh ah thluachuah nih a zulh ko. Thluachuahnak le khua-awn tonnak timi cu minung ah khi ummi si lo. Khi ka le na va kal lai, Dallas in a dang in na va kal lai, mah ka cu a ṭha deuh ko lai tiah na ruah men ko lai minung thluah in. Asinatein mah kha minung thluah si. Khua-awn tonnak ding cu a dang ah kha um si lo. Zeiruangah khua-awn tonnak ding lam cu Bawipa kut ah ummi si cu. Bawipa a bia in a kal ah cu mah thluachuahnak nih an zulh ve ko lai. Zeiruangah cucu kei thazaang ka lami si. Israel mi pawl Egypt ram i an chuak i rili sen a um cang. Cu an lampi khika le an hnu le Egypt ralkap si. An hmai le rili sen. Asinatein Bawipa nih rili sen pe lam ser ko cu. Nihin ni Bawipa bia ning in kal law lam a pit cangmi zong kha lam ser ko lai. Mirang hla kan sa kha way maker timi mu tampi ka thiam lo i kha lampi ser thiamtu Pathian pe si cu. Cucaah khua-awn ton na duh le thluachuah hmun na duh ahcun Bawipa bia ning kal hlan kha si. Nihin ni ah kan biami Pathian hi rili sen zong ah lam ser tu a si. Jericho vampangpi minung le in minung le in a si kho lomi tian kha a cintertu a si cu. Cucaah nang le ke cu nihin ni ah kan thluah i hmai ah kan kal tawn cu. Kan ruah i ah cucu a ṭha men lai ti kha kan thing lo nih kha a ruah i mah kha kan zulh. Asinain Pathian bia kha zei ah kan rel ti lo. Cucaah khua-awn tonnak timi cu tonnak ding caah Pathian nih kal hlan ding kha si. pathumnak hmailei kal kal hlannak ah hin lam an kan hmuhsaktu dingah khan Thiang Thlarau kha hmai ah kan chia peng ding a si. Israel mi pawl kha Kana ah khi Jordan tiva an tan hlan ah khan zeidah hmai an chia hmasa ti ahcun Bawipa biakam kuang kha Bawipa biakam kuang putu hna Levi mi tlangbawi hna kha hmai an chia hna. Cu tikah mipi nih an zulh hna. Bawipa Bawipa biakam kuang hi nihin ni ah kan hmu ti lai lo khoika dah um ti kan thei lo. Asinain nihin ni nang le ke cu Pa Pathian thawng i Jesuh Khrih le biakammi fa kan si cu. Cucaah Jesuh Khrih a zummi cu kan chungah hin Thiang Thlarau a um. Thiang Thlarau thawnnak umnak hmun si. Cucaah hmai ah na kalnak kan kalnak kip ah na chung i a ummi Thiang Thlarau thawnnak hmai ah na chiah peng hau. Na ruahnak kha hmai ah na chiah peng ahcun khakha a si lomi a si. Hmai ah na chiah peng ah cu zeiruat Thiang Thlarau cu Pathian thumkomh Pathian Pathian pakhat a si caah Pathian Pa Pathian a duhnak lam kha an ser lai an zulh lam an hruai te lai. Nizan tini ah khan inn ah Bible cawnnak kan ngei ka hal hna i atu hi na thinglung nih maw lam an hruai na thlarau nih maw ti kha ka hal hna i ka hal hna cu an thinglung in lam hruai mi hna tam tu nihin i zumtu tampi cu kan ruah hmasa i Thiang Thlarau nih a duh maw hihi Pathian nih a duh maw ti kha kan ruah ruah hlan ah kan thinglung nih a duhmi ah khan kan kal. Zumtu tampi cu nihin ni ah kan thinglung nih lam a hruai mi kan tam tu. Asinain hika ah lam an kan hmuhsatu ding ahcun kan chungah a ummi Thiang Thlarau kha hmai ah chia pen ding. A fawi nan kan chim ahcun usa pe ding kan ti lai cu mu. Cu lawng ah lam kha a ṭha le a chia kan hmuhsa te lai. Tuah le tuah lo ding kan hmuhsa lai. Zeiruah Salm 119 relnak Salm nama 119 relnak zang zakhat le 100 105 kha 105 mu 105 khan na bia cu zeidah ti Na bia cu ka lam caah ka ke caah ceunak a si, mei a si, ka lam caah ceunak a si. Si lo maw? Cucaah nihin ni ah Thiang Thlarau kha hmai ah na chiah peng a hau. Na duhnak kha na chiah lai lo. Kan duhnak kha hmai ah chiah ding a si lo. Thiang Thlarau nih cun na tuah lo ding le na chim lo ding mi kha an cawnpiak te lai. Lam an hruai te lai a ṭha bik in. A palinak ah zumdah in thluachuahnak ram ah kal ding a si. Hmai ah zeidah kan ton lai timi hi ahohmanh chim kho a si lo. Israel mi pawl Kana ram an lut lai ah khin ruah hmanh u law an hmai ah Jordan tiva a ngan taktakmi a um. Cun Jericho pampi a um. Cu cu hlei ah ral do dingmi hi mah le ral doh dingmi a um. Jericho pampi an chim dah ahcun a kau khi pe 20 an ti a sang hi pe 20 le pe nga minung thluai zeitim ha khin ruah kho lomi a si. Asinain mah kha zumnak in kaa hlan ding kha si. Cu ve bantukin nihin ni ah kan hmai ah zeidah cang lai, zeidah kan ton lai timi hi ahohmah chim khawh a si lo. Asinain zumhnak in kaa hlan a si. Israel mi pawl zong kha a ngan taktakmi Jordan tiva kha Bawipa biakam putu hna kha hmai ah an che an ke an lam ba khin Jordan tiva a ngan taktakmi cu a cak tik. Cu tikah leiro an kal. Kha an kal hlan ah kha Jordan tiva a cak lo cu mu. An lamh ba kha a cah cu. Cu ve bantuk i zei ka thil kan tom bak kha hmanh ah khin zumdah bai ka kal hlan ah cu a cah ve ko lai. Zei ruah dah Bawipa pe kan sin ah um cu. Cucaah Jesuh Khrih nan kan timi an tang ci te hmanh nan zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawl u ti u law aa thawn kho ko lai. Zei paoh kha nan tuah kho ko lai tiah a ti. Zumhnak ka ti tikah kan ruah dingmi pakhat cu zumhnak lawng kha kan ruah. Asinain zumhnak ka hlan timi cu Bawipa sunparnak a langhtertu ding a si ti kha kan ruah chih a hau zumtu nih. Kan duh paoh khua kan sa i kan duh paoh kan um, kan duh paoh kan holh, kan duh paoh kan ei, kan duh paoh kan ding tikah zumhnak in ka ka hlan cu mah kha za lo. Zumhnak timi cu Bawipa nih zei thil kan ton hmah ah khin zumhnak i kal kal hlan ah hi cu Bawipa sunparnak ding caah a si timi kha kan ruah peng ding a si. Khuaruahhar a tuah zong ah khin zei paoh khi Pathian a tuahmi khi amah sunparnak lawng kha si. Amah sunparnak a si lo dingmi kha cu atu na ka chim bantuk te kan duh point khua kan sa lai, kan duh point zu kan ding lai, kan duh point kan ei ko lai, zumhnak ka hlan cu mah kha cu zeitin a si kho lomi a si. Cucaah Pathian mi fa kan si caah zumhnak in ka hlan asinain mah zei thil kan ton hna ah khin aw hi cu Bawipa sunparnak ding caah a si ti kha kan philh lo dingmi kha cu a biapi ngaimi a si. Ca mah pali te cu nihin ka nifatin kan nunnak hi ka hlan ding si. Mah pali te cu nifatin kan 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 nunnak ka kan hlan cu Bawipa nih thluachuah kan pe lai. Nihin ni caah keimah kong tlawmpal te ka van chim lai i cu hlan ah a donghnak lei kha kan phan ka phan cang i Israel mi Joshua le Israel mi Bawipa nih an fial ning tein an tuah tikah a ngan taktakmi Jordan tiva zong kha fawi tein an tan. A ngan taktakmi minung le a si kho lomi Jericho vampampi kha fawi tein an luh khawh i ra an doh. Bawipa nih tehna a peh hna i cu ahcun kamhmi ram ahcun thluachuahnak khualiti le cawhnuk a umnak ram kha an lut kho. Nihin ni zongah atu nai tlangtar bantuk te i mah pali te kha ka kan hlan pei a hau. Nihin ni tlawmpal te keimah kong ka va chim lai i keimah hi Malaysia ka um lio ah a chokhan le thong thonginn voili ka tla. Ka sit a chia tuk. Minung le ka lung a rawk tuk. Asinain ka si kho to tein Bawipa sin ah ka ka hlan. Cu lio ah aw cu lio ah ruah lo pik bak in atu na kan pastor pa nih a chim cang. Thong hi kum kua ka ruah lo pi ka zaw na cok ah thi ti kha si. Cu dotha pa nih a ka timi cu thlani law thlahni law na num lai i a sik kho ahcun Kawlram ah va tum law na nu le na pa sin va thi ko law ti kha si. Ka ngaihchia tu minung lei in. Asinatein minung lei ka ngaihchia tu ko natein Bawipa sinah punghman ka sik khawh tu ka pe ko. Cu Bawipa nih khua khan i zuen kan lungua ka ngei lo. May thla zuen kan ka pe hna i setting ba tha thlali USA rak ka kua. Ruam han u Bawipa khuaruahhar sining. Cu tikah a fawi nai ka chim lai i thong hning kum 2015 ah khin Bawipa nih sian kai khawhnak lam kha a rak ka on piah. Cu lio sizung ka kal bak ah khin Bible ca hi ka rel peng. Bible ca ka thlau bal lo. Ka ka rel peng ka si khawh tuin kei cu Lai holh thiam lomi ka si caah ka rel ah khin a can ah ka ka fian lo. Asinain ka rel ko. Ka rel i a can ah ka mitthli tla, a can ah kaa lawm. Va ruah hmanh u law mah lio kha tlangval ka si cu mu. Kum 30 hrawng hna i va zaw cu sit cia kha si cu. Nunga sin ka nunga sin ka kal zong ah khi ka hmai chia. Zeihmanh ka ti lo zong ah kha ah dam lo pa an ka ti lai timi kha keimah tein ka lung ka puhrun. Mu va ruah hmang law khati kha kal ka hlan mi si. Asinatein thong hnih le kum 17 ah Bawipa awnak aw ka theih. Cun sizung ka um lio bak ah khan Baibal ca ka rel. Cu lio ah Bawipa nih a rak ka chawnmi cu ziah Malaysia thong voili na tla i mah vialte na leiba kha aho nih dah an champiak timi a ra i cucu a ka ruahmi si ko lai ti kha kaa chingchiah ti lomi si a ra cu ah cuti ka um than i a rami cu ziah Malaysia dotha pa nih kum thla hnih lawng na num cang lai tiah an timi zei ruang dah nihin na nun timi kha a ra a ra than cucu zeidah si hnga ti kha ka mitthli luan nurse nurse pawl nan ra i zeidah kan bawm lai a ka ti a bawm hau lo keimah Bible ca ka rel i ka ṭapmi si e ka ti a rak a kil than cu bak ah mah thong hi le kum hlei kum hlei nga khan sian ka kai cu mu thong hi kum hlei sari ah kha Bawipa na ka chawnh mi sia zei ruang dah sian na kai timi kha a rak ka chawn cu lio ah sian ka kai mi kha mirang ca thiam mi ka kai mi si a piate zei ruang na sian na rak kai ti a chim a le ka thei lo mirang holh thiam ding caah ka ka leh mi si cu bak cu zei ruang dah hi sian na kai timi kha a ra cu lio ah cu bak cu aw Bawipa aw ta ti kha ka ṭap thluahmah i mah kha inn ah ka tu innka ka hrem i ka tap cu ka thei ba ka fian ba ka Bawipa aw ka thei ba kha aw Bawipa nih nihin ni tia thla hnih lawng pe na nun cang lai tiah a ka timi hi Bawipa nih a ka Bawipa nih a ka zuar mi hi Bawipa ram caah pe a si ko ti kha ka von fian bak ah 2018 ah khin Bawipa nih coka a ka thlen piah kha kum hra chung mu 2009 in 2018 cu kum hra chung mah vialte ka tem tuarmi vialte zero ka van pampi kha Bawipa nih ka thawl piak Bawipa mi thang si ko seh cu zei ruang dah ka chim duh ti ahcun mah ka zuabu te kha Bawipa lei ah kal ka hlan Asinain thluachuah hmuh ding zong kha ka ruat ti lo. Zei ruah a dam lomi ka si cu mu. Ka hmai ah khan zeihmah ruahchannak um lo. Asinain ka si kho tete kha Baibal ca ka rel ko. Bawipa in kal ka hlan. Mino ah kaa peh. A caan cu miana ka ngei caan khi tam tu cu ta. Kum hra chung ka zawmi kha Jericho vampangpi Bawipa nih a ka thawlpiak dih. Cu bak cu 2019 ah Bawipa nih sian dih khawhnak caan ṭha a ka pek. Cu bak cu a za rih lo 2020 ah khan Harvest International Ministry Fellowship pawl nih ordain kan i pe lai ti si. Ka ruah lomi si. Ka ngam lo. Zei ruang ah mah lio nupi ka thi lo. Lai mi Lai tlang ka va si selaw ala zong ka la duh lai lo. Asinatein mah khi ordination director pa nih ordain kan pe lai Pathian rian tu na tuan ding cu ti kha a ka ti ca e ka ti ko. 2020 setting ba thla khan Harvest International Ministry pawl nih ordain ka pe. A ruah ka thei lo. Asina ting ma ting ka um 2021 ah khin atu kan Khrihfabu nih rak ka umpi ko law ti kha a rak ka len na. I ka chim duhmi cu mah kha zei ruang dah Bawipa mihmai zoh bu le Bawipa bia in kal ka hlan tikah Bawipa nih a ka ruah khawh le na kha Bawipa nih thluachuah a ka pe cu. Cu lawng a si rih lo. Hlan lio ah keimah zong hi lupiu ci piatana ka rak ngei ve cu. Lupiu ci lupiu ci kha ti kha hi ka he voi thum atu hi a voi thum na si cang. Voi hnih ka rak phan i mah lio ah ka lupiu ci bu in ka ra voi hnih na kha. I asinatein Bawipa nih a ṭha bik i 2022 ah khin a herh ko cang ti kha Bawipa nih a ka peh. Bawipa min thang si ko seh. Cucaah nihin ni ah thazaang pe kan duhmi hna cu thluachuah hmuhnak cu hmuhnak ding hi fawite a si lo. Thluachuah kan hmuhnak ding ca kan lam thlua thluachuah kan hmuhnak ding ca cun a pakhat ah thawng ngai le ralṭha ngai um ding. Cucu thil thalo tuatnak ding ah kha si loin Bawipa lei ah khan thong le raltha ngai Bawipa nih a ka umpi ko ti kha ka hlan ding kha Bawipa nih kan duh piakmi a si. A pahnihnak khua kan pennak ding caah Bible ca hi Pathian bia in kan kal a hau. A pathumnak ah kan lam tluan khawhnak ding caah khin kan chungah ummi Thiang Thlarau kha hmai ah kan chia peng ding a hau. Cu lawng a za rih lo. Kan hmai le hi zei thil dah kan tong lai timi ahohmanh theih si theih si lo. Bawipa kut ah ummi si. Sihmanhsehlaw zumhnak bang ka na hlan ah cu mah cu mah ping lei ah khin Bawipa nih thluachuah na an pe hna lai timi te kha tlawngpa te ka chim khawhmi si selaw nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe piak ko seh.